Namai, aige, anui graduate tew ze bambe, bau dage, pi lu ze, Sunday school nane, anui haimena lei ze, Sunday school ten ri ke lei, Sunday school ge, rasam king ri ke lei, chi mi ra tew ke lei, aige mai, graduate tew gum ze, anui ne tew da rangge, kacheube, kinam ram dage rang lei, aigumbe hi, anui ane ngau lu mak ta de lei. Zai aige, chingrambe, anui gu teacher nangnui ze ngau mak ta lu lei ni lei, kane lesu nangnui ane, nangnui pau kar kar de lei, kacheube, lui de lei, zai misui de lei. Eize, aigum ze tew dai rangge, wang daibe, nangnui, kangge bamme class ram dage zu, encourage tew nei lei. Mai rasam, pemi hungbe, rang ra hangge, pei gai zembe, program committee mo ne, mai zembe, you are the branches, ele. Nang ze, bekei ramme lei, ele. Anui hangge rasam, pemi hungbe, pei zembe, you are the branches, nangnui bekei ramme lei. Rasam, rangsam wang suage, question kat tew lu ze, lei. Nang ze bekei ramme lei, kacheu lei. Ziegene, namai graduating student bau dage, right to be ze, question le ni bene. Answer kam gu dau lei, lesu nangnui dage i post ni lei, kat ne ni lei. Nangnui daikau gu chingkei tew nei lau, daikau kei lau. You are the branches. Rasam gene rang lei, Luk 6 gu 4 kechum gene rang lei. Atu ria gene, mâ tew tew lei ze, mbeu chi anchi ra mak lei. Mipik chi ria gene, grape chi anchi mak lei, kacheu lei. Zeu di ze na nang daikau gu branch, daikau gu bekei lau. Nang turi kei mei, grape chi kei mei, daikau chi kei lau. Ze, question tew nei le kat lei. Chipau sai chui ze, prasi lei ze, nchi ra hangge chang lei. Rasam, pemi hungbe, kat pa kai ra. John 15 gu, John 15 gu, aya sambam pei ze John 15 gu 5 pei lei, kane lesu i 15 gu 1, 2, ze kat ni lei, 5 ze kat ni lei. 15 gu 1 ge, I â grape chi ria kesang lei, zai a peu â grape chi ria kateleubepeu lei. 2 ge, a dage bekei bambe leine, bechî nchi makbe â pa ne lutua lei, zai bekei bechî nchipatbe leine â pa ne teleu kam mi lei, bechî misongga nchipat lei, le ra hangge zeu lei. 5 ge, I â grape chi ria lei, zai ningnui â bekei ramme lei. I ge bambe kau, zai pa ge I bambe kau, ze â bechî misongga nchipat gu lei. I ngga zai, I ngga zai â ningnui mâ de tewchi lak daseu, kacheu lei. Rasam, pemi hungbe, kat pa kai le, ze ne pene kat pe ra lei, nabe fang lau, a ra dage kenabe, ki ra kelum ra ge ma ke. Ngai chibe, kehungbe, kanggiabe, ringtapeibe, Sunday school gu pampaupeu, Sunday school rapeu, mai lungge, peting pi ibe, ei ze bam ze nang su tuâ lei. Ene mang i mâ ni lak lesu, nang rasam mi hungbe, cha ra hangge, sap ke lum lei. Daze nang ne, a lei ria, a mui, a lungning, la lei, ne tinchi ga lau. Chingai ramme, sui ramme, a gen tau zambe, kanungpui pe lei da zu. Nang ne, mata tew gai, nang gu ri kangchi nang mata tew gai lau. Anui gu program lei mak tane ge, nang anui ri ge ma nang tew tew lei. Ngai chibe, kehungbe, ringtapeibe, kilau pei lei sambe, te rapeu. Jisu Khrista zene, Tingwang dage ki ze pui lei. Amen. Aige, rasam, i ne, ram mak suage, rang ne lei, namai, graduating student, graduate student bau dage, rang ai nei zane. Namai Sunday school gene, i graduate te pat lei, Sunday school gene loi pat lei ze, i â ne freedom ngau de lei, kacheu ma lei, chiza lui se bam. Sunday school gene i loi de lei, Bible kia hi a kia loi de lei, leu tei ra mi tei loi de lei. No, chipau dage rang mak lei. Kagene, namai nangnui hangge graduation peibe zane, nangnui hangge burden pei suai gu lei. Nang mature tew de lei, Hera rui lam ge tewpat de lei, nang Hera rui gu chipai ziemmena hangkat de lei, training pass tew de lei, nang hangge kulai pei dai de lei. Chize tei lu ze tew tat lau ze pei ku lei. Anui ziemmena kieme ne, aning lei, ya ne graduate tew lei de lei, kane, dau de lei, a sui ning tew dau de lei, freedom de lei, kane lei, lesu si de mak lei. Namai, Sunday school gene, anui graduate tew ze peibe ze, nangnui hangge, chau, nangnui dage spoon feeding tew ze be, spoon feeding ze nangnui mui ge pang ai ze, hi ai ze, mi mui gene hi gu pa ze pei ze bam ze, chize ting pi zu de lei, nang mature tew de lei ze, graduate pei ku lei. Nang hangge, ta, dibe, pei mi ke ku lei. Ziegene, anui graduate tewme bau, aize, chi rang di lei, chibe, ngai ne lei. Zene, namai nangnui tepat zaine, rang ai ni zene. Sunday school gene graduate tepat lei, ze tepat lei. Nang kanabe luage, i kanabe luage, beginner ge keu ting ge, nang i ze pencil tew lei. Kane lesu nang sui tepat ze, i a sui tepat ga, pen chang di la lu lei. Kau ta tew ziegene lau. Beginner ra bam ge, nursery ra bam ge, kau ta tew bi ziegene, penui gu teacher ram ne, pencil pei lau. Rau ma mei lesu, chizane, eraser tei lu ze, lu tuâ dai lu lei. Chipau hang ziegene, pencil pei ku lei. Kane namai ane, nangnui pen chang de lei. Rau dibe, sui ngga de lak lei. Namai aize, tew dai ze lei ze, tew dai dibe, ga dai lak lei. Aize, tew dai ze lei ze, tew dai dibe, ga dai lak lei. Chunane, pen chang dibe ziemmena lam de lei. Pencil tei ta de lei. Ziegene, nang hangge responsible dibe pei ku lei. Nangnui lungge, sap kai ra hangge. I namai ne a gu burden mai de lei, he hangge ma lei. Kane lesu, aize ning mi lau. Zapui rasam rang lei. Zapui ne, hedua ge, ngkatpui ra i bei lu da, hedua ge, achum dua du mai lu, ze bam bei ge, ram tu kai lu ze, tew ze, chui ze mbup ze, ntha ze tew bam lei lei. Chumai pa lei, tingsua pa ba da, ga pak ta dai di, mui keu dai ge, keu ze, tew ze, kangnam ngau ze, ntha bam, ta dai di, ta dai di. Pe gu malik pe pa kau pe ze, sui ta de lei. Dau lak lei. Mpia tew de lei. Tew hangge sui ze, lim ze pa ge mpia mi de lei. Last kane, nang tew pa dai ba. Hedua, kai de pe, katne de pe nai pe ze, lak ti. Pe ze lu tuâ da ze lei. Miang pui yang tei da. Chigum de lei, anui ringting ze. Anui ne tew nei lebe, mbop ze tew ze bam luage. De kau wang mei be, ning ai mak lei ze na, anui hangge, karebe, consequence da la de lei. Namai anui hangge, rasam pei lei, nang ze, pe kei lei, kacheu lei. Aize, rasam mi pei luage, John mi si ze, Kedabe gospel ruagene cham di gu lei. Kedabe gospel kechum ze Matthew, Mark, Luke, rau nui li cham gene kena kai dei zene John ze rau gu lei. Ziegene penui gu rau gu system lei ze cham di ze mung lei. Aige anui ngau lei. Jisu Khrista ne, pa kedeirei ge, pa kedeime dage ngau lu ze bam ze, tat rabe suage, tat rabe sua sing gene rang aibe cham kie lei. Aige, pe kei ramme kacheube ze dekau kei da rang lau zena, remchi da rang lei. Nung ka rang di gum ze, Jisu Khrista ne, I zane grape chi ra lei, nangnui pe kei ram lei. Apeu ze, peria katelepeu, ling mai peu, gardener. Apeu ze zane, Tingwang dage rang de lei. Aige tuting zana de lei. Pepeu gu responsibility du la da, pe na Jisu Khrista gu responsibility du la da, zai anui kanungpuipeume gu responsibility du la de lei. Aige, pe gu symbol tew ze peibe ze, anui kanungpuipeume dage, pe kei hangge rang gai de lei. Zene pe kei zane, nu rang ze dekau kei lau, i ne question tew zai de lei. Nang dekau kei sa lau. Kakeleube peu ne, hegui ze teleu ze bam za, tatkau ziegene lau, perachi hang ziegene lei. Aige repeatedly, Jisu ne rang ze, I ge bam di zai âne, pechi, misongga ze nchi gu lei, ze lei. Rang lu rang dai, rang lu rang dai ze bam lei. Ziegene, aige, anui ngau lei, rasam ge, pie dege, Jisu Khrista ne, rang ze, pa kenime dage pa tat ra sua rang ze, I ze, kapelingbe, grape chi ra lei, ze kacheu lei. Aize pie dege, English gene true vine ze rang lei. Greek ne pie dege, Greek ne pe gu root ze pie luge, aleithine de lei. Chizane, aleithino gene, lanthano hebe gene pat lei. Lanthano hebe sang kau rang lu, aize, grape chi ra ze, pie dege, feminine hangge pei ra lu lei. Feminine hang ku tâtewbe ziegene pei mei ze ne pie ge. Aize, grape chi ra ne pe puibe sei ga lau mi ze ya ning mak lei. Kane su, Greek ge pie dege, grape chi ra ze pe pui ra lu lei. Kau tewbe ziegene, pe pui hangge grape chi ra ge rang lau, pie dege, pe pui ne perachi ge nchi ra lu lei. Aize Greek ge lung makchangbe bam ziegene rang tau lei. English gene vine, grape chi ra, grape chi ra, grape chi ra, ta kam lei. Kane su Greek gu pie wang ai dege, chipau peria ze, pe pui da lu lei. Grape chi ra gu ge. Eze anui ze kapi bang chi mak dege, ni hang tui lang de. Kau tew zene, ni hang tui da. Peni hang tui bam za, pe gu kene ngau ka ta lei tui gu mak kau. Kane ne su, anui gu kane za, English ne su za, wi, rei me. Nchi keu ra hang ziegene, peni hang tui kau. Long pant kan na hing ke za. Long pant kan mak ka peni hang tui kau. Anui gu imagination ze, kampi bang ze, heleu de lei, be lu kau. Rahangme rine nchi mak lei ze peni hing tui kau. Chigum lei, mai, aige Greek ge roi ze, anung lungchangbe. Heleume hang tew ze roi lei. Zai kangkeu zai zene. A lu tâtewbepeu, kacheube ze. Anui ne, a lu tâtewbepeu, hebe ze, sambat ze roi lei, a lu tâtewbe, a lu ge tâtewbe, hebe roi lei, Greek ge pie zene, aige, Gergos, he lei. Gergos, hebe ze, ge, hebe ze, Greek ne pie lei, ge, hebe ze, kedei kang rang kau earth kau. Ne, pa dai zene, kedei kang da ze ge da, hebe ze, worker, pa tâtewme ram dage, rang dai zene, ergon, he dai bam. Ena, kedei ge, mâ tâtewbepeu dage, rang kau. Farmer, anui ne tadi sung, a lu tâtewpeu sung, Greek pa ge pie de ka, a lu tâtewpeu ma lei. Kane su, kedei tâtewbepeu, kedei ge mâ tâtewbepeu, ku ni. Hezuna chize lingbepeu, kateleubepeu da rang mak lei. Chize Tingwang dage rang lei. Zai keu dai, kang keu dai zene, pa ne kei kanrau lei, kacheu lei. Chidei ze, pie dai zene, kanraube, kacheube ze, kanraube ze, anui ne kanraube ze, kuitua bam ning lei, zu Greek gu term ge pie dai zene, pe kei kiatuabe, chai dibe ramme, pe kei chaibe ramme, mak kane pe chî mak ramme, pe tuâ da rang kau. Anui a nraube sa ne, kie tewbe ze, pe kuitua da ning lei. Lesu aige pe gu meaning pie wang dai dege, lutuabe ze, peize pe chara chî nchi ra hang zene, ti ze kateleu de rang kau. Zene mai, aige pi dai luage, Jisu Khrista ne, I grape chi ra lei. Nu ge nang ze grape chi ra lei, kacheu ze, aleithino, lanthano, kacheu ne pa lei, ze pi ze, genuine, kapelingbe da rang kau. Ze just grape chi ra da rang mak kau. I kapelingbe lei, kau, kanzeibe, samchang tewbe. Mi lungsangbe, genuine ku ni. Greek pa ne pi kane ne, genuinely de, mak kane, genuine vine ku. Kapelingbe, grape chi ra lei. Ne, I ge, bam di zai na ne, nangnui, perachi, chi gu lei, de rang lei. Aize Greekme ne, Greek pa ne pie ge mi lungsang zene sa rang lei, lu ze. Kau tâtewbe ziegene, Jisu Khrista ne, de kau tâtewbe ze, Chine, i, anui bam hang ning ai de da, i, pantra chi bam lei. Hei, i da. I, nzam chi bam lei, hei, i lei. Kane zu ta ti mei Jisu Khrista ne, i grape chi ria lei, ze rang lau. Anui ta ya grape chi ria lei, nai ti ne, kecha ning ne, so nda anui ya grape chi ria lei, ngau ma lei, li chi ma lei. Kane zu Palestine, penui kedei ge, grape chi ria ze common te lei. Chipau ne, penui gu symbol te ze rang ai zene, penui understand te cheu rang ziegene, a ze rang lei. Penui tei lung tak ze, chige anui ngau lei, penui ne grape chi ria ze, ling ai lu ze, tingkum kechum, tingkum kechang, kechum chang di ze, pera chi, chi ba pei lu zu, chi anan ti tuan da se lei. Penui ne ka teleu tak ze. Ku tui lo zena, pei ze, peria, peranchi ri lo. Peranchi pa kai zene, pera chi be pe rang zene ze, penui, du ka teleu se lei. Rumai, anui dage kateleube lei ze, pei ze pa chi be chi lam zene, kateleube, katelei. Zai na ge, grape chi ria dage panda de teibe ze, penui kedei ge common peu zene tei lei be, kata, elu ze, kane rang dai zene, New Testament ne mak ze, Old Testament ne ram ram lam lei. Jeremiah kena gu ngkai ge kelei ze, heu ze rang lei. Grape chi ria dage panda tewbe rang ge lam lei. Zaine Hosea kereu gu kat kelei lamui. Zaine Egyptme dage tei ndai lei ze, heleu tew ze, Psalmistme gu heleu tewbe ge lei ze. Psalm number 80 gu 8 kelei ze, rabe lam lei. Zaine aize penui ne petau dibe, Maccabees ne, dage rang lei, penui ne, penui gu coin, hebe za penui gu, dei rangkâng ge zu, grape chi ria mie tew se lei. Penui hang ze petau dibe kat bam lei lei. Hebe ziegene chipau dage tei lu ze, Jisu Khrista ne panda tew ze, rang ai de lei. Aize, namai, anui, grape chi ria changme ziemmena, pe kei changme ziemmena, Jisu Khrista ge bam mak ti zena, pera chi, chi nang lei, be ni ngau de lei. Pe kei, ntitap, pa kai dibe, kei ze, mâ tew tew lei ze, pera chi nchi nang lei. Zeu di zena Jisu Khrista ne i ze grape chi ria lei, lei. Zena Jisu Khrista dage bamme leine za pera chi be nchi lei. Zena, chize ne kau da rang lau, rai tu ge pei ge. Jisu Khrista nai, anui kakge relationship ibe. Jisu Khrista nai, anui mpau helak ten ze bambe. Anui gu communication gap bam makbe. Helak ten ze bambe. Khrista anui kat tewbe. Dage rang lei. Mobile phone tei lam ne chi lei. Network ga, zena phone tei lei ze pegi ga lei. Phone lei ze te tau da lak lei. Call tew zene, call tew ze, not reachable, not reachable. Chipau ne chang lei. Anui gu relationship. Jisu Khrista nai, anui gu relationship. I ra hangge nang lei. Anui kat tew ra hangge nang lei. Aize, anui gu relationship ibe ze, number 2 ke dai zene, dekau zene, dekau lau zena, anui gu ze journey mak kene process lei. Loke iai, loke siai, loke te lei, loke te la, loke te ma he ma lei, ze lei. Kane lesu, lifelong process. Anui kering tâ ne ge, Jisu Khrista benai, anui kat tew ze, bam ra. Kau ziegene, pera chibe, nchi ra ziegene. Zane anui, nchi ze, a gui ze, bam ra lei, kacheu lei. Peter, keraibe Peter, kena gu kena ge ti zene ngau lei. Ngiene, lungkeu kachibe, napoine ramme, pepui tungdui ka'nchi gum ze, ka'nchime ziemmena zane, ching tak lei, kacheu lei. Anui rasam dage nzei kareibe, dage rang lei. Rasam, kia kanrime, ra benai communication, kat te mak ka bam lei. Ra dage, kampaube, ze kaklumme de lei. Zane ra dage, ra ne mi dage pau ne dai ze, anui Bible sam gene, kia ze, rasam gene, dage tei tew ze bam lei. Chige, anui, rui lam ge, anui ching ta lam ge, rang ga sam bam ze lei. Zai pekang ki dai zene, anui, mai, graduate te ram gu dage, rang kesie dai ni lei. Chang mak ze, ra ge bam ze, kelumbe, chang mak ze bam lau. Rasam gene rang lei, Thessalonian ge, chang mak ze kelum ze bam lau. First Thessalonian, mengeu gu Christian a rang lei. Nang suibe, dau gu dau du, nang sui sia dau gu du. I puan sang ge sui ze, ra ge kelum ze, tua ze bam lau, ze rang lei. Namai, aize, Presbyterian training gu ram ze, ramai de de. Zai nangnui tatpat ra luage, namai nangnui dage graduate peitew de lei. Peitew gai luigum ze, nangnui hangge, kiengeu pei de lei. Rasam gene, anui Ephesians 6 gu 11 ke ze ngau lei. Ra gu hereipuâ kai mi ze kai ra hangge rang ni lei. Raitube ge, Ra gu hereipuâ kai kamibe, number 1 ge kau ze, samsang gu kiakak, nang kiakak ge, samsang gu kiakak kai mi ze tat lau. Nang Hera tâtew ze tatbe ge, Hera guang gu ze tatbe ge, Hera lu pu ge tâtew tatbe ge, tat kai bam leine ge, Hera gu samsang kiakak ge kakai lu ze tat lau. Zai pa kenabe ge, kapelingbe kachu, aige, anui mi kachu kaibe. Ziemmena, hereitewme ram ne, anui ngau lei. Penui gu kachu ramme kai lei. Kengeu ne video ma ra, letua ra, petew brain gane ngam ra hang ziegene. Chize ngam rabe hang ziegene, anui kachu kai ra lei. Kachu dane kau lau, anui dage protection tew ra hang ziegene. Nemai, anui hangge, samsang kiakak ra, zaine anui hangge, kapelingbe kachu kai ra. Gai zai gospel peichu, anui dage gospel gu peichu kai ra. Zai pamdai ge keneibe hingge siu anui pung ra lei. Zai pamengeu ge tewkanringbe gu helmet peichu kai ra lei. Gospel gu peichu ta nung kau gene, chuna ne peichu. Peichu ze, anui gu tewkanringbe peichu kai ra lei. Zai, herui gu, yazutki, tei lu ze, anui rei tei ra lei. Zai kakellumbe, chaumak ze tat ra lei. Aize, Hera gu reitewbe ge tei rabe reitewbe lei. Nemai, graduate tat ramme guang dage, apau gu reipuâ tei lu ze, tat lau kacheube kanai dibe kat lei. Nangnui tat kai bam chang dege, ngai mak ze, chize ningtau ze tat lau. Zaine, nangnui tatbe ge, aize, anui ningtau ze bam ra hangge, rang chi dai ze. Daikau hang ziegene, anui pe kie kat chang ze bam lau. Daikau hang ziegene, Hera benai, anui kat tew ze bam lau, ze na. Pe gu result zene, perachibe chi ra hang ziegene. Perachibe chi ra hang ziegene. Perachibe chi rabe ze, anui kename mai hangge rang de lei. Kename mai ge, Hera masuage, wang mai ge, mai anui graduation tew ge peruage, misui lei. Kang kai lu tew ge peruage, instrument la kai ze tew ge peruage, misui sang lei. Misuibe, mipui lei ze keu lei. Kane lesu, Hera ram wang mai ge, perachibe, ka'nchibe mai, dezene, aizene, point ne lei. Aisone i kantewbe, anui ngau rabe, hegui ze bam rabe, perachi, chize ram lei. Chipau hang ziegene, tâtew mi ze tew ra hangge, nang ai ni lei. Chize perachibe, chi ra hang ziegene, pau ze bam ra hangge, nang ai de lei. Mai nangnui tew ze bambe, keu de ze, graduating student bau dage, nangnui tew ze bam leine ge, pei ra ne i nang mai lau, nangnui tat bam leine ge, peize, Hera dage mai mak ze, nangnui tewbe ta leine ge, peize, Hera ne, nangnui pui ge rai ze na ze, watat ze, dibe, pei tew kam ra hangge, Hera, dei peirei gu, di dei kibe, pei chang kam ra hangge tew lau kacheube, rang ai leibe, sam bam de lei, peize, peting, i ne tei rabe ze, ai ne de lei, pai mena king ze, king gene, tau de lei, peize Hera ne, king ai se di pei ge, ten di pai na mai sang lau. Wangsan de lei, anui,